Kolega Doratović, hvala na javljanju. Mislio sam vas prozvati. Da li ostajete pri svojoj... Možete li obrazložiti samo dopunu još? Izvolite. Ovako, pozdravljam sve prisutne i naše uvažene slušalce pored radioprijemnika. Znači, ovo obrazloženje koje je gradonačelnik dao ne mogu nikako prihvatiti kao odbornik u ovoj skupštini, jer je gospodin gradonačelnik na prošloj sjednici ovdje iza ove govornice za koje je upravo govorio čitao nama realizovane projekte iz nekog materijala koji ima, ne znam ni ja, 20, 30, 50, 100 stranica. Na toj sjednici smo tražili od vas da nam iskopirate prve 2 stranice iz tog izvještaja, da nam dostavite tabelu sa realizovanim projektima. Imate urađen materijal, imate pripremljenu informaciju, pokazali ste nam je na prošloj sjednici, trebalo je samo da u 31 primjerak iskopirate prve 2 stranice. To smo tražili od vas i zaključkom, evo i ovom dopunom dnevnog reda. Ni u kom slučaju ne prihvatam i smatram da namjerno niste htjeli da dostavite, a kad nešto namjerno radite, onda znači da nešto skrivate. Ne prihvatam ovo obrazloženje ni u kom slučaju, znam da ne možemo nikoga sada natjerati da prezentuje informaciju, ali javnost treba da zna da informacija postoji urađena, samo da je gospodin gradonačelnik nije htio dostaviti odbornicima i ovoj skupštini, a samim tim ni javnosti. Bez obzira kada će se ona naći na sljedećoj ili nekoj tamo sjednici. Znači, još jedan u redu zaključaka ove skupštine koje gradonačelnik i gradska uprava nisu ispoštovali. A ima i još, o tome ću govoriti u toku današnje sjednice. Hvala kolega Doratović. Izvolite gradonačelniče. Poštovani gospodine Duratoviću, u svom zaključku ste vi taksativno nabrojali šta želite. U toj informaciji nisu bile te informacije povađene sve iz arhivskih dokumenata od 2014. godine. Ja vam odgovorno tvrdim da nismo bili u mogućnosti da sve pripremimo, da ćete podatke dobiti i molim vas, osjetite se kao čovjek, možda to zauvažiti ili ne, ali zbog vas lično na odgovorima, pitanjima i zaključcima prije svega vas, jer ispade kao da vi predvodite skupštinsku većinu, a koliko ja znam nije tako, vi zadužujete gradsku upravu da bukvalno radi za vašu potrebu i po vašem rasporedu svakih 7 do 10 dana imamo skupštinu. To jednostavno nije moguće postizati, dobit ćete odgovore, precizne informacije koje tražite, ali kad bude moguće to da se uradi. Nema sad u materijalu koji sam ja imao popisano sve što ste vi tražili i to se mora ponovo vratiti u arhivu i sve pretresti. Hvala gradonačelniče. Kolega Doratović, izvolite. Dobro je da ste sad konačno prvi put rekli da sam ja vođa ove skupštinske većine, da se to više ne govori nigdje ni po šatorima, ni po restoranima, ni kafanama, ni bilo gdje drugo. Što se tiče informacije, i dalje smatram da ste imali i da imate pripremljeno na onom materijalu, tamo rekli ste ima 100 stranica, ne možete sada sve to čitati, ne možete nam iskopirati na prošloj sjednici, evo dali smo vam vremena 10 dana. Što se tiče zakazivanja sjednica, znači mi imamo program rada Skupštine koji je usvojen. Po tom programu mi nismo do danas ispoštovali sve što smo trebali. Znači mi smo trebali još imati sjednice jer su nam ostale tačke koje ova Skupština trebala da odradi u prvom polugodištu ove godine, a nismo. Nemojte prebacivati na nas da mi nešto insistiramo i tjeramo kad mi samo se pokušavamo pridržavati programa rada ove Skupštine koje smo svi zajedno usvojili u januaru mjesecu ove godine.